Шупашкарти Кукшумка территорири обществӑлла хӑй тытӑмлӑх йӗркеленӗренпе вунӑ ҫул ҫитрӗ. Нумай хваттерлӗ вунсакӑр ҫурта пӗрлештерекен организаци ҫак вӑхӑтра сахал мар усӑллӑ ӗҫ тунӑ. Надежда Александрова каласа кӑтартать. Аркадий Гайдар ячӗллӗ библиотекӑра кунӗпех ҫын йышлӑ. Кукшумка территорири обществӑлла хӑйтытӑмлӑх шӑпах ҫакӑнта вырнаҫнӑ. Ачасем лекотека кружокне хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем выляҫҫӗ, вулама, шутлама вӗренеҫҫӗ. Черемушка ушкӑнри артистсем те кунтах репетицисем ирттереҫҫӗ. Ҫынсем пӗлеҫҫӗ, енчен те вӗсен мӗнле те пулсан ыйтусем пур пулсан управляющи компанисем патне е администрацин хула пуҫлӑхӗсем патне вӗсем пурте килеҫҫӗ чи малтан пирӗн пата ТОСа. ТОСра эпир вӗсемпе сӳтсе яватпӑр. Если вырӑнта ҫав ыйтусене татса явма пулать пулсан вӗсемпе вырӑнта татса явма тӑрӑшатпӑр. Если енчен те хуҫа, хуҫасен, ҫӳлти хуҫасен йышӑнӑвӗсем кирлӗ пулсан вӗсен ыйтӑвӗсемпе каятпӑр ҫӳлелле. Унта вӗсене татса явма, вӗсен ыйтӑвӗсене пулӑшма тӑрӑшатпӑр. ТОС ен вӑл пӗтӗм енӗпе ӗҫлет халӑхпа. Управляющи компанисемпе ЖКХ вопросӗсенчен илсе тариф вопросӗсенчен пуҫласа хамӑрӑн пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттересси таранчченех. Кукшумка пӗрлешӳн тӗп тӗллевӗ картишсене тирпей-илем кӗртесси. Паянхи куна ача-пӑча вылямалли пур лаптӑка ҫӗнетнӗ. Ырӑ улшӑнусене ҫынсем курсах тӑраҫҫӗ. Пирӗн эп пурӑнакан ҫурт-йӗр тавра ТОС пулӑшнипе ҫӗнӗ площадкӑсем йӗркеленеҫҫӗ. ТОС председатель тӑрӑшнипех ӗнтӗ пирӗн территорийӗнче питӗ нумай уяв иртет. Ҫӗнӗ ҫул, хӗле ӑсатни, ҫӑварни, хула кунӗ, республика кунӗсем пурте ҫак территоринче иртеҫҫӗ. Ачасем валли те условисем питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен пирӗн, пирӗн патра ҫӳллӗ, пысӑк тренажерсем те ҫук темелле. Эпир кунта килсессӗн ачасем ӳкесрен, хӑйсене сусӑрланасран хӑраса тӑмаллиех ҫук. Кунта килетпӗр, канатпӑр. Ҫемьепе канма пулать. Ашшӗ-амӑшӗ те канать, ачисем те канаҫҫӗ. Территорири обществӑлла хӑйтытӑмлӑх кашни ҫулах ятарлӑ проектсемпе ӗҫлет. Кӑҫалхине спортпа ҫыхӑнтарнӑ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли хӑтлӑ майсем тӑвас тесе тӑрӑшнӑ. Эрнере пӗр кун Скандинави уттипе тренировкӑсем пулаҫҫӗ. Вӗсене СССР спорт мастерӗ йӗлтӗрпе чупас енӗпе 11 хут тӗнче чемпионӗ Наталья Кузьмина ирттерет. Килекенсем, хутшӑнакансем питӗ нумай. Утакансем ир те ӗҫекан чухне курап эп, ӗҫрен килнӗ чухне те курап. Пурте утаҫҫӗ хаваспах. Круппӑна пирӗн пата килеҫҫӗ. Питӗ савӑнӑҫлӑ. Вот калаҫатпӑр. Апат-ҫимӗҫ мӗнле тӗрлӗрен ҫимелли ҫинчен, организма мӗнле сыватмалли ҫинчен, гимнастика мӗнле тумаллисем пурте кам мӗн пӗлет, ҫавсене пурте пӗрле сӳтсе яватпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра библиотекӑпа юнашар вырнаҫнӑ Юман ращине йӗркене кӗртесшӗн. Ҫак ӗҫе ку тӑрӑхра пурӑнакансем те хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.